كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, кеман тӀехь ваха мегаш дац олуш хезна, шена самоубийство йинчу санна хӀума ду олуш хезна аьлла. Хьуна хезнарг цхьа бух болуш хӀума дац, кеман тӀехь ваха мегаш ду. Ца мегаш цхьа хӀума дац. ТӀаккха кеман тӀехь бен ваха ца луш меттигаш ю тахана дукха хьолехь цхьацца йолу хуьлуш. ТӀаккха АллахӀа атта дина, АллахӀан къинхетам бу-кх иза. ТӀаккха кеман тӀехь, вуьшта кема уггара а кӀеззиг авари хуьлуш йолу транспорт ю-кх иза. Уггар кӀеззиг а адам леш. Дальше наггахь бен хуьлуш дац, кема чу дожар далахь, иштта долуш долу хӀума, масалан, цхьа хӀума галдаьлча. Ткъа иза миччахь хила йиш йолуш ду, лаьттахула лелаш машен тӀехь тахана вовшахъетташ бойуш бу нах. Цундела цхьа бух болуш хӀума дац, кеман тӀехь ваха ца мега бохуш дерг.